martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami, na mangaramoti parnguluan nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam nabadiay. Asima roham dihami, todimima na mga rajay ate-ate do pikiran namibe. Asa takas su tangihok kami, jala takas huat tusihami, hatam nabadiay. Amen. Horas madihita sude, huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita, ima minggu reminisere, tarsurat di buku Evangelium ni si Yohanes Bidutolu, mamuka sianaya sada sahatu ayat 10. Yohanes Bidutolu ayat sada sahatu ayat 10, tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Asa adong ma sahalak sianak kaparise, situani Jahudi namargoar Nikodemus. Naro borngi manopot ibana. Jadi didok mamadok ibana. Guru nami, huboto hami doho guru naro siad debata. Aidang tarpatupa agia ise tada songon nabi nahemi, ia so debata donganna. Dungi ninna Yesus mamangalusi ibana. Tutu si tutudo na hudokot tuho. Ia so tubu jol masia gijang dang tarbahesa marnida harajaon ni debata. Dungi ninna si Nikodemus mamadok ibana. Songod dia ma tarbahit tubuh musai halak. Ia naung matua. Tung haulahas sama mamasuhi si ubeon ni inana asa tubuh. Jadi dia lusi Yesus ma. Tutu si tutudo na hudokod diho. Anggo so tubuh jol masih naik doho siat todi. Dang habongotasa harajaon ni debata. Daging do na tubuh siat daging. Todi do na tubuh siat todi. Unang malongam roham ala hudok tuho. Ikut tubuh hamu sian gijang. Na mangulus do alogo dopak lomo ni rohana. Dibege hodo parngongosna. Alai dang dibotoho haborhatanna manang hasahatanna. Laos songonido ganup naung tubuh siat todi. Dungi ninna si Nikodemus mamangalusi ibana. Songod dia ma terjadi i. Jadi ninna Yesus ma mangalusi ibana. Ho guru ni bangsa Israel dang dibotohoi. Tutu si tutudo na hudokon diho. Huhataho kami do na hubotohami. Jala huhatidako kami do naung huidahami. Gabe dang dijako kamu na huhatidako kami. Gari akana ditanoon huhatahot tuhamu dang porsea hamu. Tung porsea mahamu molo huhatahot tuhamu akana di banua gijangi. Danga dong nama naik tu banua gijang. Ia so naung tuati sian banua gijang. Ima anak ni jolmai na di banua gijangi hiat. Jadi songon naung pinatiboni Musa uloki di halongonan. Songoni naik patiboon anak ni jolmai. Asa dapotak kangulua saliling-liling na. Ganup na porsea di ibana. Ai songonodo holong ni rohani debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana.
asa hangoluan saliling-lilingna di ibana. Aidang na disuruh debata anak na itu portibion asa uhumanna naing paluaon na portibiot tahe ubahen na disuruh. Ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhatta mingguta sadarion ima minggu reminisere. Reminisere lapatanna sai ingok ma ale Jahoba akka denggan ni basam. Pangiduan doi tutuhani asa unang diuhumi hita di dosata. Asa manoktong asini rohana mengurupi dohot mengaju hagaleota. Tudos tuhasomalan ni halak batak nama dok tudonganna. Sotung jora-jorahamu mengurupi hami. Sumat tusido na porseai mangelehelik Tuhani asa unang masohot mengurupi hita. Goar reminisere paingotok kita asini rohani Tuhanido mengurupi hita ubahin mangulu. Alanima saita pangido tutuhani asa songon asini rohana ditikina salpu. Songoni asini rohana mengurupi hita ditikin naro. Huria na hinaholongan ni Tuhatta marumang jauh-jauh do goar ni mingguor tu hita asa taingot akka asini rohani Tuhani nama dongani parnguluota. Dengan bahasa ni debatado ubahed diai kita gabe anakna. Dada ala hadingganota dohot ala pabahenata. Goar reminisere paingotok kita di dengan bahasa ni Tuhani na mangai kita gabe anakna. Domutusido sitangi honotta amang inang huria na hinakolongan ni Tuhatta sian turpuk jamita sadarion. Di papatar debata hadirion na tu jolma asa olo jolma gabe anakna manang asa porsea jolma di ibana. Diturpukon di patorang Yesus tu si Nikodemus asa bui gabe anak ni debata ikon porsea di Yesus jala ikon diburi marhite tod di parbadia. Nagi noaran ni Yesus diturpukon tubuh padua halihon ima marhite pakkatayon ni Tuhan Yesus tu si Nikodemus naing dohonon ni Tuhan Yesus tu ibana Jahoba do pangurupi diau. Natar goar anak ni debata ima na porsea di pangurupion ni Tuhani. Ido na pinasaha ni jamitaon. Asa adong ma akka amang inang huria na hinakolongan ni Tuhatta pinomat tolu hal nama cai rekod si putih hatta gabe parsiajaran nama cai arga sia turpuk jamita sadarion. Jahoba do pangurupi di hita na perjolo molo porsea jala masihol hita di Yesus. Si Nikodemus sahalak guru bolon ni sekolah tinggi di Yerusalem. Jala sahalak ruas ni Sanhedrin, majelis tinggi ni halak Yahudi, roborngi-borngi madapot to Yesus. Sahalak nasangap do ibana di halak Yahudi. Godang suku-sukun ni rohana taringot tu Yesus. Buasa borngi-borngit ibana Roma dapot tu Yesus. Suraon asa unang dibereng jolma. Unang dibereng dongan na Sanhedrin
dohot ala guru bolon ibana. Borngin ibana Roma dapat to Jesus ra ala mabiyar tudongan na Sanhedrin dohot Parise. Ala dihosomi Parise do Jesus. Borngin ibana ro boy do ala maila tu jolma. Molo di si hapataran ibana ro madapot to Jesus sotung didok jolma guru bolon manukut tu naswadong sikolana. Alai boy do asa tumakkas pakkatayoni ubahen borngin ibana ro. Manangaha pena mangojar si Nikodemus naing pajupang natakas masihol ibana pajupang dohot Jesus. Huria na hinaholongan ni Tuhata, tongod do Jesus di Jerusalem, uju masa pesta Paskah. Ra, diboto si Nikodemus doi, ubahed didapoton ibana. Ala dibege, ulaon dohot akatadda nabi nahin ni Jesus, masihol ibana naing manadda Jesus, huhut naing manukun, taringot tu harajaon banua gijangi. Aka isema nabongot tu si. Di parjupangani didok si Nikodemus. Guru nami hubotohami do ho guru narosiad debata. Aidang tarpatupa agia ise tadda songon nabi nahimni, iya so debata donganna. Songon guru do Jesus di sini Nikodemus. Dang di parhatopot hame siasonna. Guru nani do ni sini Nikodemus. Ima sadahalak nabui panukunan. Ala adong parbinotuan khusus di ibana. Guru na songonido Jesus di sini Nikodemus. Ala dibereng si Nikodemus adong na luar biasa di Jesus. Boy patupatadda halongangan. Roma ibana marsiajar tu Jesus. Sian suku-sukun ni si Nikodemus dari dama. Nalongang dorohana di akatadda halongangan nabi nahin ni Jesus. Alani di patorang Jesus tu si Nikodemus. Napataddaw karajaw banwa gijang do. Tujuan ni tadda halongangani. Dangsay holalongang mamerengsa. Jow-jow do tadda halongangani. Laho majakon dohot makaporsiay Jesus. Marhite na majakot Jesus do. Bongot sadahalak tu harajaon banwa gijang. Nanidok na haporseaon dohot hamubaon ni roha. Ido syarat mamongoti harajaon banua gijang. Marhite alus ni Jesusi diigil sian si Nikodemus asa unang holan longang alai rade ibana majakot Jesus Mesiasi. Marhite alusi dijou ibana asa porsea di Jesus Mesias ni debata. Huria na hinaholongan ni Tuhata, songon anak ni debatahita, ikon pataridahonon, sihol ni rohata, pajupang dohot Jesus, songon sihol ni rohani si Nikodemus, pajupang dohot Jesus. Molo tabereng, dang diida sa danak na torasna, boydo ibana demam tinggi ala ni siholna. Susah pakilalaan ni danaki, molodang dibereng natorasna. Iko songonido halak Kristen mararupo Jesus. Sihol ni rohana di Jesus patuduhon marhite na mauas di hata ni debata. Sihol ni rohata di Jesus tapataridahon di uas ni rohata manangihon hata ni Jesus. Sihol ni rohata manangi hokatana do tadda ni haporseota di Jesus.
Huria na hinaholongan ni Tuhata, masih hol dope hita di hata ni Tuhani, ra boy dohonon dambe, setabi dia kana burju dope manangihon. Torop nai halak Kristen na sohia mar minggu doho pertangyangan. Ditiki marhobas au disada huria dan pola hudok huria dia sai kosong do gereja lumobi ma aka ama di aka huria toropado dilapo aka ama ditiki ari minggu na jumor bukna ima ruas ni huria na jonok tu gereja adong nama jomureme ditiki ari minggu. Somalna di Natal torok do ruas narotu gereja. Pola ikut ditabai kursi di luar ni gereja. HP toropan gereja di beberapa luat gabe kosong jaladang gok bangku ni gereja. Buasa aladang ba USB di hata ni debata. Somalna halak Kristen na maringana di tonga-tonga ni hasilomon lam ringgas do marsaur do Tuhani. Buasa dipiga-piga luat di parserahanon daw. Dan sadar halak Kristen na di negaraon gabe golongan na minoritas. Otik siar remaja na olo marguru makatidako kaporseaon. HP ditiki makatidako kaporseaon torop do na pasidohot. Ala dipaksahon na torasna nang pesohia marguru doho marminggu. Ima patuduhon holan surat malua do narikot. HP hata ni debata do narikot botoon nida danaki asalam matoras saporseon na di Jesus ubahen ikon marguru makatidakon haporseaon. Huria na hinaholongan ni Tuhata masih hol dope halak Kristen di hata ni debata boy dohonon nunga adong tadda-tadda na sotahaposibe hata ni debata. Jadi ya do masa di sada huria di acara pemakaman ni sahalak rues ni HKBP perwira polisi disepakati keluarga dohok Kapolres di pasahat acarai pukul 10.06 WIB. Dimulai acarai pukul 12.30 WIB. HP ala godang ni sidok kata pukul 15.30 dan sahat dope acara tu hula-hula. Ala acara nomor 14 dope na merdalan di pukul 15.30 WIB didok utusan ni polisi nang merbaris di alaman ni jabu ni namod dingima. Pukul 10.06 WIB acara harus diserahkan ke Kapolres karena Kapolres akan mengikuti acara takbiran penutupan puasa pukul 18 WIB. HP inganan ni udiani holangdo sian bagas ni namod dingi 15 kilometer majarakna siap bagas ni namod dingi. Ala dibereng Kapolres mergajang-gajang acara di desa ma asa di pajepe. Dielek kula-hula ni namod dingi ma asa hola sahalak sian nasida madokata. Ale dangolo seukna ono palak ma sidok kata siak hula-hula. Nunga sai muruk Kapolres. Dung sai mangapu hasuhuton pukul 10.40 lau pasahat tuhuria didok keluarga ni namod dingima tu padita na manguluhon acara pemakaman. Pajepek kamuan nonamang acara doh jamitaida torhatok do dia lusi paditai. Buasa didok kamu pajepekon ninna paditai mangalusi. HP ya madok hata kamu mergajang-gajang ya tu jamita do acara siak kuria didok kamu pajepekon.
ujung gabe sipma hasuhutoni. Ima sada tadda naung jaisita tuhata ni debata. Di gereja pe jok dotar bege padohani bagat jakku jamitai. Di pesta perbagason didok pacepek kamu jamitai. Adong tadda-tadda na adong siak kalak Kristen na so masihol be di hata ni debata. Anak ni debata dohita ikom masihol dohita marsaor do debata. Huria na hinaholongan ni tuhata na padua homma. Jahoba pangurupi dihita molo tatiru holongna. Di parjupangan ni Yesus doho si Nikodemus, di patorang Yesus sakap ni debata menuru ibana tuat tu portibion. Disuruh ibana tu portibion ala holongna di jolma. Ala holongna dang lomo rohana magobuti jolmai ala ni dosana. Ima nabui tajaha di ayat 10 tu 10. Molo didok ay songonodo holong ni rohani debata di portibion. Bukti ni holong na do na ni dok ni ayati. Dohot di ayat na mangihut. Hata holong di ayat 10 disalin sian hata agape, sian hata agapau di perkataan gore. Dakya dipakai hata agapeon tu persauran manang percintaan ni jolma. Hatai dipakai di padan na ibaru holan patuduhon holong ni debata. Dohot holong ni Kristus tu jolma do. Holong agape lapatanna holong nangpe. Nangpe hea diba nangpe dakya dibahen na dengga tuau. Nangpe dak dongakku ibana. Nang pedang dongakku sa persiaon ibana. Nang pejuka tibana tuau. Huha holongi do ibana. Holong agape dang menuntut alai mangalehon. Songonima holong ni debata tu portibion. Nang pe mardosa hita tu ibana dihaholongi jala dihokop do hita. Nang pe jukat hita tu ibana dilehod do anak nana sesedai gabe pardengganata tu debata. Holong ni debata di jolma di patuduhon marhite na mangalehon anak na sesedai. Molo didok ma pangalehon na di anak na sesedai rumarion ni diri do lapatan ni. Dang marama nak debata. Penyangkalan do pengosongan diri do pasuadaho diri do nani do nadisi. Olo ibana maneahon mengorbankan diri ay ibana do nasangap situtu na manoppa sesude. Hape olo ibana tuat tu portibion. Huria na hinaholongan ni tuhata dang lomor hana mago na porseai. Nunga mago jolma di bahid dosana alai dang las rohani debata mago na mangale sei ibana. Lomodo rohana diha memulak ni parjahati. Ro Yesus tu portibion laho paluahot jolma siad dosana asa unang mago. Ro ibana gabe juru selamat. Gudang do natargoar juru di tonga-tongata. Adong juru mudi, adong juru gambar dohot na asing. Alai anggo na margoar juru selamat dang adong di portibion. Kolat Yesus do. Dang adong siat jolma na margoar juru selamat. Aladang lomo rohani jolma selamat donganna. Ala bakoldo rohani jolma mate humokop donganna. Huria na hinaholongan ni tuhata dang songoni tuhani. Dang lomo rohana magobuti jolmai. Dinaloja jolma ala dosana disidoro debata paluah kita. Dang las rohana mago jolmai. Songot jolma na marsita-sitahon
mago jala marjea suguni rohana. Mengolu ni jolmai nunga menjadi saingan bagi orang lain dang besong mitra. Ala nunga dianggap jolmana asingi saingan las do rohana mago donganna. Jami taon paingotok kita di holong ni jolma pengedaran di holong ni rohani debata di hita jolma lani tapasoma aka ulaun nama bahem mate jolma sarana pengedaran ganja, narkoba, obat-obat terlarang, tindakan kekerasan, terorisme, fitnah, santet, dolan akan asing. Huria nahin atau olongan nitu hatta bagian napatuluhumma. Debata pangurupi di hita molo tabauba rohata. Pilih do pangatusion ni si Nikodemus di padohan ni Yesus nama dok tubuh siag gijang. Gabe dipikir rohana tubuh siag gijang hatu tubuh padua halihon sian si weon ni inana. Hape nani dok ni Yesus hatu tubuh padua halihoni ima hai baruon napi natupa ni todi parbadia marhite hapor seau di Yesus. Alla tubuh sia ruh portibiodo jolma di hatu tubuna na parjolo ikon tubuh honon ibana padua halihon asabongot tu harajau banua gijang ima marhite hamu baon ni roha. Tubuh padua halihon ima pabalihon na buruk asa ibaru jala majalo hase saan ni dosa. Sahab ni hai baruoni ima padidion na badia. Halak naung tardidi do nagi nuaranna tubuh padua halihon na tubuh siat todi dohot sian aik. Ima naung majalo hasesaan ni dosa dohot todi barbadia. Huria nahin na holongan ni Tuhatta marhite alus ni Yesus na dipapatar tu si Nikodemus hamu baon ni roha do lapatan ni hatu tubuh na padua halihoni. Dang ulaun ni jolmai alai ulaun ni todi ni debatado. Dang tau jolma patupau kai baruoni tung asi ni roha ni debatadoi marhite panugunuguon ni todi parbadia. Hapor seau do dalam majalo hai baruoni. Padidion na badia na tajalo gabe sahab hai baruon doi laho mangauhon di bagasan hapor seau. Huria na hinaholongan ni Tuhatta siad dia do boy tadau jala berengok kai baruoni dang tardok kita omma ukuran ni halak na ibaru songon alogo na mangulus doi dang botoo siad dia harorona jala saat tu dia jutna sadi hari mangulus natakas tahilala mangulus do alogoi tudos tusido halak na pinai baru ni todii dang boy bahenon ukuran do batasna alai tapak kilalahon parbue ni hai baruoni dingolu ni akan aporseai darida di panggulmito ni ngoluna jala di hilalana asing pakorhonna. Huria na hinaholongan ni Tuhatta hamu baon ni roha ido tadda ni nang porsea di Yesus. Hamu baon ni roha ni halak Kristen unang songok kamu baon ni bidorang molo tunarata gabe rata tuna gorsing gabe gorsing dang adong pendirianna adong do siak kalak Kristen ala manggulut jabatan ni negara gabe marugamo silom ala naung muli tu perwira tinggi gabe silom ala mamereng arta gabe silom ala mabiar tu portibion digati KTP-na unang masongo parmubani ulok molo tukar kulit lam uli rupana hape hotdo disi bisa nai penampilan meyakinkan pakataion alkitabiah hape bisa hajahaton sai lohok do di rohana dohok di pikiranna. Kristenoni mamaksa hita meninggal ho parangi naburu mangulahon nadinggan. Rohai bayason asa marhuaso disi lomo ni rohani debata. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami
naung papataron hatam na badiai tu tonga-tonga nami. Suaton bagas hatam na badiai asa diurupi hami marhamu baun marparangen na ibaru saleleng di pardalanan ningolu nami di hasiangan on. Amin.